Rwan, da ni'n mynd I drio yr asake roast chili with balsamic ac hefyd yr asake chili chutney gan Maggie's Exotic Foods. Diolch am yr. Yn gyntaf, da ni'n mynd I drio'r roasted chili with balsamic. Osha? O, dyn ni gyd yn hogle. Bit o'r un pryd. Yn spicy. Spicy. Mae'n hogle fel... O, mae'n hogle fel... Okay. Spice. O, hwnna'n hogle neis. Okay. Oh. 3, 2, 1. Oh, no spicy. Mae'n spicy there. Mae'n neis, ond mae'n spicy. Oh my gosh. Diddorol. Gain o dwri. Please, gain o dwri. O, hwnna'n mor dda ddo. Hwnna'n anhygoel spicy. Oh my god. Diolch, mae'n really neis, a mae'n spicy. Oh, hwnna'n spicy. Oh my god. Ice cream. Oh my god! O, John, nesaf dyn ni'n trio'r chili chutney. Paid y ddim hwn o boeth hefyd. Paid y gael eto, paid y gael eto. Dwythod yn Okay, anffibwa. pawb arall. Dwi'n dod o'na. Mae'n hogle yr un peth ar un arall. Dwi'n gael dim eto. Diolch yn hogle mwy gwahanol. Mae'n hogl'r un peth, to be honest. Mae'n felys. O, gen mwy. Ie, mae'n felyn. Sio mwy. Mae'n felys. Paid a dweud bod o'n 2, 3. diddorol iawn. Diolch yn bad. Diolch ddim yn bad. Mae'n actually ddim yn spicy o O, gwbl. hwnna'n neis. Hwna'n neisiach. Dwi'n cytuno I ddeud diolch o'n. Mae o'n diddorol. Na. Diolch I Maggie's Exotic Foods am roed yr samples ma iddyn ni. Ti'n messy. Oedden ni'n arall... Mae'n gwahanol iawn. Oedden ni'n arall na rhy spicy, to be honest. Diolch yn felys. Ti'n mynd Felys? Ti'n mynd affio? Mae'n lyflu. Asker roast chili. Hang on. Azake. Dwi'n ei na.